Here we go. What's going on, YouTube? Welcome to Heaven Spike's Man Cave. We are gonna be doing Arc Ranger. Probably story part 1, because we have a live stream to also catch later. But yeah, let's do this. On the surface, a girl sprints forward, kicking up clouds of dust. She pushes off the ground and leaps. Backlit by the radiant sun, she steadies herself, then drives a kick straight into the ground. Let's go! Bro, she's looking so good with the helmet on. Arcs of lightning strike the ground. The ground caves in, electricity surging outward in all directions. Arc Ranger Black slowly rises to her feet. Without even glancing back at the dazed raptor fiend standing behind her, she speaks. The raptor fiend staggers. Curse you! It cries as it collapses to the ground. A dazzling green explosion erupts. Arc Ranger Black raises a hand high toward the sky. Is it just me, or is her voice volume a little too low? Like, why is she so quiet? Could it be that I have the game? Hold on. Okay, maybe that's gonna make it better. The wind begins to pick up. Arc Ranger Black's hair whips wildly in the wind. Oh wow. That was sick. Ah, CG の方で調整できる。ブラック、終わったか? Oh wow. Bro. Red looks so good, but at the same time she reminds me of Laplace for some odd reason. I don't know, is she gonna be the goofy one? But yeah, blue is like bad, man. She looking bad. 思ったより早かったですね。あ、来たか。そちらはどうだった？今日はセリフだけのシーンだからすぐに終わったよ。私も今日は変身前のアクションだけだったのですぐに終わりました。で、うちのブラックはなんでこんな不満そうな顔をしてんだ？どうせまた監督を困らせてるのでしょうね。またか？ほどほどにしておけよな。ヒーローたるもの、気を抜くわけにはいかない。あんまり力入れすぎると折れるぞ。ならば折れないようさらに鍛えるだけだ。Bro, Red even sounds a bit like Laplace if you ask me. What is this? そんなんじゃ持たねえよ。その通りです。監督、アークブラックメテオのシーン撮り直させてもらえないか。足の角度が少し曲がっていた気がするんだ。
足の問題なかったと思うぞ。私にはわかる。少し曲がっていた。CG で後修正じゃダメか？これは劇場版だろ。テレビの時に手を抜いているわけではないが、悔いが残らないよう全力を尽くしておきたい。言いたいことはよくわかる。だが最近は電撃のエフェクトにしても特攻用の爆薬にしてもコストが大幅に上がってるんだ。今はまだ制作費がカツカツってわけじゃないんだが。The director looks toward the far end of the large set. At the center of a construction rig stands a black ブラ colossus. ックの乗るアークマシン、アークレオン。あれの維持費だけで予算がかなり食われそうだからな。 Bro, are you fucking kidding me? They got their own individual mechs too? So that explains the summons that were there in the mini game. Bro, this is crazy. 費用はほとんどテトラ持ちとはいえ、そこからはみ出る金額だけでも我々にとっちゃかなりの負担だ。あれ本当に動くって言ってたよな。実際に乗って操縦もできるんだろ。レッド、そんな話を信じたんですか？ And Blue sounds a lot like Maxwell. Bro, we might have ourselves here Matisse Volume 2 or Version 2. What? いや、本当に動くんだ。登場して操 You 縦 can もで get き in る。 and pilot it. ライオン Even 型に変形する機能もあるぞ。 what? あれは本物だ。どういうことですかそれ？ Bro, no way. I would love to see it in action. Like, is there gonna be an animation for this? Don't answer though. そのまんまの意味だ。巨大ロボットは本物を作って撮影しろってお達しがあってな。CG 合成とかじゃなく実物を作って撮影することになった。Uh-huh. スタング社長ですか？ああ、何考えてるんでしょう。何ってその方がかっこいいからとかに決まってんだろ。 Bro. In a world where everything is enhanced by CGI and even AI these days, be Arc Rangers. Or at least their production team. 何か考えあってのことだろうが、無駄なことをやらせるような人ではない。それはそうなんですよね。とにかくそういうわけで史上最高の制作費をもらってはいるが余裕があるとは言えないんだ。だから行けるところはそのままで行かせてくれな。しかし子供たちは。あ、分かった。仕方ないな。やれやれ。 The director picks up the megaphone. アークブラックメテオのシーン、リテイクの準備お願いします。 Bro, I wonder when they're going to put filters and effects to voice lines like this. Like, it would say that the director would speak on the would shout on the megaphone, but you know, you don't hear his voice sounding like it came from or it came through a megaphone. You know. エフェクターの再セットよろしく。さあ急いで急いで。監督。まったくお前には人を困らせる才能があるよ。おかげで勉強にはなるけどな。俺たちがやってるのは子供たちに勇気を与える仕事だ。手は抜けないだろ。ああ、その通りだ。よし、セッティング終わり次第やるぞ。ああ、そうだ。劇場版のポスターのサンプルが出てきてる。見るか？おう、見せてくれ。気になるな。え、もう出たのか？見る見る。最終版はまだ変わるかもしれないから参考程度にな。ほら、これだ。
Here we go. That's the prologue of story 1. Let's move on. The barbell drops back onto the rack with a resounding clunk. Archranger Black steadies her breathing for a moment, then moves over to the leg press machine. So she's working her ass off. After finishing her training, she stands and walks forward. Yo, Black. ジムに用途は珍しいな。お前を迎えに来たんだよ。何かあったのか。何言ってんだ、筋肉バカ。今日は一緒に飯を食う日だろ。週1で集まろうって言い出したのはお前じゃないか。お前が忘れてどうすんだ。すまない、うっかりしていた。早くシャワー浴びてこい。クライミングだけ済ませてからでいいか。ルーティンが中途半端だと気持ちが悪くてな。お前筋肉使ってないと死ぬのか。わかったよ、好きにしてくれ。そこのカフェでコーヒーでも飲んでるから。ああ、20分で終わる。すまない。はいはい。And hardworking legend. Wait, what was that? 20 minutes later, Archranger Black heads into the cafe. Archranger Red is sitting alone at a table with a small boy standing before her. He clutches a recently released Archranger trading card tightly in his hands as if it is valuable treasure. The boy seems hesitant as Archranger Red sips her coffee while staring blankly into space. 俺か？はい。どうした？アークレンジャーレッドでしょ？僕知ってるよ。サインください。知らないな。Wait, what? How could you say that to the child? 人違いだろ。アークレンジャーレッド？誰だそれ。そんなはずない。絶対レッドなのに。見間違いだ。俺はそうじゃない。That's not very nice of you, Red. The boy hovers awkwardly, unsure of what to do. Archranger Red resumes sipping her coffee while staring into space. Archranger Black approaches slowly. やあ、少年。アークレンジャーOh, okay, so that's why. Dude, I genuinely thought Red was just being a snub or something. Archranger Black drops to one knee in front of the little boy and looks him in the eye. 君は知っていると思うが、私たちはいつアークを襲ってくるかわからないラプチャー怪人たちと戦っているんだ。今、私たちは透明怪人の攻撃に備えるために正体を隠して秘密の作戦を進めている。Dude, I love how she's still in character even at this moment. Dude, we're keeping our identities hidden while we prepare for a sneak attack from an invisible rapture fiend. If our cover gets blown, that could be really bad, right? See? Bro, this is awesome.
The little boy jolts in surprise, clapping his hands over his mouth. 分かってくれたようね。君、名前は？ホープ。ホープ。いい名前だ。私たちとここで会ったことは秘密にしてくれるな。I can't say I've ever seen a boy with the name Hope. It's usually being given to girls. I don't know. Interesting. Whoops. That is the alarm, which signals I have to check out the NIKKE Discord and do my daily sign-in event. Where is it? There's the NIKKE Discord. There we go. Wait, I missed one day? No way. God damn it. I was logged in consistently for like 25 days and I didn't even know I missed a day. That's some bullshit. All right, let's continue. Sorry, I got distracted. Hope nods firmly, hand still pressed over his mouth. これからは私たちを見かけても知らないふりをしてほしい。奴らいつ襲ってくるかわからないからな。Hope nods even more vigorously, his mouth still covered by his hands. Archranger Black gently takes the trading card from between Hope's fingers. She takes out a pen and signs it. Hope's eyes widen and his breathing turns ragged. She hands the signed card back to him, which he accepts with trembling hands. Aww. これは君と私たちが秘密を分かち合う仲間になった証だ。 Hell yeah. もしどこかでラプチャー怪獣を見つけたときは、このカードを空高く掲げてアークレンジャーを呼んでくれ。どこにいてもすぐに駆けつける。Hope's head bobs so frenetically that Archranger Black briefly wonders if his neck might snap. よし、それでは静かにここを離れてくれ。秘密の仲間よ、また会おう。 Hope ducks down and quietly slips away. Back in his seat, he stares blankly into space, dumbfounded. Nicely done, Black. Red, that's how you do it. You don't just outright say to the kid that you're not Archranger Red. Come on. Archranger Black smiles softly and takes a seat across from Red. サインくらいはしてあげてもよかっただろ。キリがないだろ。いちいち対応してたら。子供たちは私たちを手本にして勇気を出すんだ。Bro, something tells me Red doesn't like what she's doing. Children look to us and find courage. See? Archranger Red turns her head to look at Hope. Hope meets her eyes, jumps in surprise, and frantically pretends not to notice, sipping his drink. あの子だって2、3年もすれば自分がどれだけくだらないものを信じてたのか気づくさ。No. No. Not all kids are like that. Don't say that. 何食わぬ顔で俺たちをインチキだって指さすようになる。お前まだそういう経験ないだろ。そうだな。
だろうな。一回やられてみりゃ痛いほどわかる。レッ誤解しないでくれ。この仕事が無意味だって言いたいわけじゃない。ただ現実を思い知っただけだ。I mean, I totally get where Red is coming from. It's just that she's being too, emotionless about it, if you know what I mean. Or, well, emotionless is not the word. Maybe too indifferent? 所詮俺たちはテレビの中だけのヒーローだ。テレビの外の現実じゃ平凡なニケでしかない。お前には同じ目に遭ってほしくないんだ。あったとしても何とも思わず立ち上がってくれ。頑張れよ。ずっと応援してるんだ。ああ、ありがとう。あら、いつもより暗い雰囲気ですね。ブルー、やっと来たか。なんでお前が毎回一番遅いんだよ。来る途中でサインをおねだりされたので。人気者は大変だね。あ、このブルーベリーエイドお前のな。あら、ありがとう。それでなんでこんな雰囲気なんですか？また誰かさんが問題でも起こしました？ Get into trouble again? What does she mean? 俺の方を見ながら言うな。問題はとっくに卒業してるだろうが。それにいい話をしてたんだよ。I mean, yeah, that was civil enough, but still. ブラック、何があったんですか？おい、無視するな。なんでもない。嫌ですね。なんだか仲間外れにされた気分。仲間外れにされた分、ランチのメニューは私が決めますね。ダメだ。あら、どうしてです？ Jesus. That face. Bro, I'm getting... I feel like these three are all gonna be playable in the future. Like, probably come next year, I don't know. いつも変なもんばっかり注文するからだ。あの時のあれとか。抹茶紅茶緑茶ラテプロテインシェイクか。そうそう、名前も長すぎるんだよ。あれのせいで3日間はまともに立てなかったんだからな。まったく、チャレンジ精神が足りません。あら、早く飲んで行きましょう。はあ、この集まりもうやめにしないか。ほとんどゲテモノ巡りになってるだろう。 Exotic food 私は気に入 adventure. ったな。ブルーが勧めてくれる食べ物はどれもいい。栄養バランスを取れる。そうでしょ。分かってくれるのはブラックだけです。まともなのは俺だけかよ。ま、ヒーローってのは人と違うものか。Mm-hmm. All right. Yeah, I'm a little concerned about the volume though, so let me check some settings here real quick. See, it's... All right, how about we do it like this?
揮官聞こえますか？ Okay, I think that's better. Hero B. 胃がムカムカして死にそうだ。It's already maxed out. Okay. そういう割には綺麗に食べていた気がしますが。食べ物に罪はないだろ。罪があるとすればあんなものを作ったシェフだ。あれでも売れると思って作ったメニューなんだろうけどよ。やっぱり理想と現実が違うってのは悲しいもんだよな。食べ物一つで悟りって開けるものですね。私は美味しいと思った。一見すると合わない組み合わせだったが、新しく試しただけでも価値がある。それはお前が何でも美味しく感じるバカ舌だからだ。ともあれ、今日はこれで解散か？ああ、これ以上固まって歩いてたら騒ぎになるかもしれないしな。すれ違う人の視線が。ってあいつはどこ行った？ブルーならあそこでファンサービス中だ。Alright, give me a あい sec つは根っ chat. からの芸能人だな。Sorry that I have to work on fixing this. I'm just a little annoyed by the volume issue that we're having. Digital output, speakers. Bro, they're all set to extreme already. Huh? Okay, we'll turn it up some more after this episode. 人々に勇気を与えている。あいつは放っておいて解散だ。明日も撮影があるしな。あ、また明日。Just as Red and Black are about to part ways. The fuck? Every eye turns toward the source of the scream. Someone is hanging from the railing of a 6-story building. The fuck? Red and Black both dash forward as one. Archranger Blue falls in beside them. ブルー、下で落下に備えろ。ブラックと俺で救出する。了解。The three arrive in front of the building and look up. A man in his 30s clings to the railing, barely holding on. At any moment, he could lose his grip and fall. Archranger Black's eyes dart around. 隣の建物から飛び移る。それじゃダメだ。間に合わないぞ。もうギリギリって感じだ。それならどうすれば。下で受け止める方法を考えるしかないな。危険すぎる。やはり直接。ブラック、俺たちは本物のヒーローじゃない。今できるのは救助隊が来るまで待つことだ。それから間に合わずに落ちた時に備える。テレビの中の役に入り込みすぎるな。危機に陥っている人を見殺しにするわけにはいかない。テレビの中だけのヒーローだろうとそうではなかろうと、人としてそんなことはできない。Their term for TV is terebi in Japanese. Interesting. So yeah, they really have this habit of
shortening names of things. Like for the convenience store, they say kombini, etc., etc. 分かっ Interesting. た。俺が足場になるから飛べ。飛び上がって捕まえろ。あの高さまで。なんだよ、ヒーローってのは口先だけか？お前ならできるだろ、ブラック。ああ。 Archranger Black dashes away, putting some distance between them. Archranger Red lowers her stance, bringing both hands together between her legs. Is she gonna do the frog leap? 待ってください。変身しないと。 Yeah, right. そんなことしてる場合か？こんな場合だからなおさらです。 Archranger Red scans her surroundings. A crowd has already gathered, their eyes shifting between the man hanging from the railing and the Archrangers. ヒーロー、アークレンジャーとしての活躍を見せないといけません。Mm-hmm. まったく芸能人らしいな。I mean, what better opportunity? ブラック変身だ。わかった。アークレンジャーブラック Let's go! 変身。人々の危機を救うこと。それがアークレンジャー Bro, の the 使命だ。 music! Putting the weight of her entire body behind it, Red thrusts both arms upward. いけヒーロ任せろ。 Wait, why aren't they transforming? Why is it just Black who transformed? Archranger Black launches into the air. In an instant, she's soaring halfway up the building. Her eyes meet those of the man hanging from the railing. His grip gives out. Oh shit. She catches him, pulling him into her arms. Together, they plunge toward the ground. Archranger Black lands. The man remains still in her arms, eyes closed. 確かめます。ちょっと待って。単なる気絶です。怪我はありません。 Oh, thank goodness. Cheers erupt all around them. Let's go! Applause and cheers rain down on the Archrangers. ブラック、ファンサービス。 Archranger Black thrusts a fist into the air. アークの平和は私たちアークレンジャーが守る。 Dude, this is epic. As she takes in the roar of the crowd, a surge of exhilaration rises within her as if her body were on fire. まったく。 That was great. 足と腰のパーツがボロボロですよ。 Your legs and waist are badly damaged. Oh no. 軽量ボディであれだけ派手に動いたんだ。無理もない。私は何ともないと思うが。あなたがタフすぎるだけです。鍛え方が違うってか？でもなんか拍子抜けだな。せっかく助けた相手が不倫がバレて逃げてただけのやつだったなんて。助けなくていい命などない。そこまでは言ってないだろ。けどせっかくならもっと気持ちよく人助けがしたかったぜ。まあ気持ちはわからなくもない。だが、まったく。とりあえずリペアセンターへ行って精密検査を受けてください。 So yeah, she took that damage from the fall.
場合によってはボディごと交換になるかも。本当か？心配ね。撮影に支障が出ないといいですが。まあ大した問題にはならないだろう。交換だって今時はすぐ済むし。それはそうですけど、でも今後は気をつけてください。私たちが撮影できなくなれば仕事がなくなる人だって何人も出るんですから。ああ、気をつけよう。Archranger Black looks down at her hands. The warmth of the man she rescued still seems to linger. Wow. As she thinks back to the cheers from the crowd, goosebumps rise along her skin. それでもいい気分だ。誰かを助けた気分というのはこういうものなんだな。Yeah, I mean, not just, on screen, but IRL. 本物のヒーローはきっとこんな気分なんだ。Sorry, chat. I had to clear my throat. ロイヤルロードで大規模な火災が発生し、時間が経つごとに火の勢いが増しています。Uh-oh. Massive fire raging on Royal Road. 出火直後、周辺へ燃え移り、火の手が瞬く間に広がってしまったようです。現在も火の勢いは収まっていません。現場は緊迫した空気に包まれています。進入路が狭く、AFF も現場への接近が難航しているようです。Hampered by narrow access roads leading to the fire. 被害拡大を防ぐため、進入路を除く周辺エリアはすでに封鎖されていますが、直接的な消火活動は未だに開始されていません。また周辺の人混みも消防車両の通行を妨げており、事態をさらに困難にしています。この状況に対し中央政府は今から5分後に進入路を確保するため強制的に通行者の排除を行うと発表しています。政府はその過程で発生する損害について一切補償は行わないとの声明を公にし、迅速かつ自発的な現場からの離脱を人々に強く求めています。Yeah, I mean, what are they 火 doing 災 in の there? 原因についてはすでに明らかとなっています。捜査関係者によると、高価な商品を購入させられた男性が店舗への報復を目的として放火を行ったとのことです。容疑者は商品を購入して2週間が過ぎた後に返品の要求を行いましたが、店側に拒否されたことを侮辱と受け取り、犯行に及んだと供述しているようです。So he did not just ask for a manager, huh? He didn't take the Kyle route. At the scene of the fire, Archranger Black stands. She looks around at the people nearby. Some are stamping their feet in helplessness, while others cry out in anguish. NIKKEs from the AFF are scrambling at the scene, and some people are watching her. Something burns deep within her chest. She turns back to the flames. On the rooftop of a building, 3 figures scream for help. Shit. The raging blaze and billowing smoke threaten to swallow them whole. Almost subconsciously, Archranger Black finds herself running. She presses the transform trigger on her wrist. アークレンジャーブラック変身。 Hell yeah. Voices from behind try to stop her. At the same time, cheers erupt. Archranger! Archranger! Archranger!
A sense of absolute power courses through Archranger Black as if she can do anything. She runs toward the burning building and looks up at the people calling out from the rooftop. 届く距離じゃない。ならば Covering her face with both arms, Archranger Black charges in. The entrance shatters with a crash. The interior is already engulfed in flames. Her temperature sensors go haywire. Through her visor, she begins mapping the interior. She spots the stairs and sprints toward them. Though her body is an ultralight model designed for action-heavy scenarios, it is still far heavier than a human's. Every time she takes a step, the floor buckles and caves beneath her. No. She ignores it and keeps running. At the end of the stairway is a door. She kicks it open and bursts onto the rooftop. Hope lights up on the faces of those trapped there. Once again, a tingling feeling surges through Archranger Black's entire body. She gathers everyone into her arms and jumps from the roof without further hesitation. The moment she lands, she knows. Her legs and hip joints were wrecked. Yeah, that's not gonna be fun. But the expressions of those three people in her arms looking up at her make her forget all the pain. あっちへ向かって走れ。振り返るな。 The rescued individuals thank her and run off as instructed. Archranger Black staggers as she looks around her. In another burning building, someone else is waiting on the rooftop to be rescued. Black shuts down both her pain sensors and temperature sensors and runs toward the flames. She drives a kick into the entrance. The door bursts open. Shh. A great wall of flames engulf her. She falls unconscious. No. Bruh. Damn. Yeah, I kind of saw that one coming from a mile away. Wait 1 second, chat. Just adjusting something. Okay. Let's continue. Archranger Black opens her eyes and to find herself in the repair center. She quickly looks around. Archrangers Red and Blue are sitting beside her bed, watching her. 一体何が。気がついたか、大バカ野郎。私はなぜここに。火災現場で救助活動をしていたはずだが。I was in the middle of rescuing people from a fire. You lost consciousness. You passed out. バックドラフトにやられたんだよ。脳が焼けてなかっただけ良かったと思え。Jesus Christ. That is no joke. バックドラフト。知らないのか？知らないな。そんなことも知らないで火事場に突っ込んだのか？ほんと大したやつだな。レッド。なんであんな真似をした？なんでだと？
人々を助けるために決まっている。何様のつもりだ？ブラック、俺たちはヒーローじゃないんだ。テレビの中ではヒーローでも、そこから一歩外に出ればただのニケなんだよ。手すりにぶら下がってるぐらいの人なら助けられる。泥棒を捕まえるとか、いじめられてる子を助けるとかだってできるかもな。十分ヒーローじゃないか。それぐらいのヒーローなら俺たちだってなれる。それで満足しておけよ。俺たちは本物じゃないんだ。お前の言う通りだ。私の力など取るに足らないのかもしれない。Can we ask Mustang for help with this? Maybe Mustang can give her a body that will help her achieve the abilities a hero is best known for. だからといって気持ちまで取るに足らなくしてどうする。私は人々を救う本物のヒーローになりたいんだ。画面の中だけではない本物のヒーローに。いい加減にしろ。お前に消防の知識があるか？崩れた建物をどうにかできるか？応急処置は添え木のつけ方はわかるのか？何も知らないくせに変身してかっこよく走り回れば何でも解決すると思ってるのか？レッド、ブラックは人を助けるために必死で。気持ちだけじゃどうにもならないんだよ。実力が必要なんだ。I mean, she's not wrong. Red is not wrong here. I just think she's being a little harsh to Black, is all. Wait, let me check something real quick, chat. Okay, that's the mic's sensitivity. But I have it set to 10%. What's going on? Could it be the EQ? Probably not. All right. Now let's continue anyway. 特に人を救う仕事ってのはな、やる気だけでできるものじゃねえんだよ。お前な、あんな派手なパフォーマンスをしたせいで、ただでさえ狭い火災現場あたりの道でお前を見ようとする人を集めちまったって分かってるか？ AFF だけじゃ収拾がつかずに、トライアングルと ACPU の機動隊も出動して見物客を追い出したんだ。 Oh God. Really? そのせいで消防隊の突入が遅れて消火にさらに時間がかかった。犠牲者ゼロだ。奇跡だと思っとけ。一人でも死んでたら thank goodness. お前のせいにしてたところだ。 Yeah. I mean, that would have been the worst part of it, you know. レッド、頼むブラック、分かってくれ。俺たちはただのスーツアクターなんだよ。本物のヒーローじゃない。テレビの中だけでもみんなに勇気を与えられるならいいじゃないか。外の世界で欲を出そうとするな。な。I wonder why Red is behaving like this. Could it be that she has already asked to be, you know, the exact same version of her on screen when, you know, when
she's out IRL, but not shooting anything. Yeah, I'm trying to see where she's coming from and why she's behaving like this. And it's a lot likely. Yeah, there's gotta be a story behind that. There's a reason she's behaving the way she's behaving right now. レッド、なんだ何から始めればいい？何をだどこから始めれば本物のヒーローになれる？ Bro, don't ask her. Don't ask her. She wouldn't be the most qualified person to ask about that. Chances are she wouldn't even know where to start. イカれてるな。私は人々の助けになりたいんだ。教えてくれ。お願いだ。本気でどうかしてるよ。まず災害が起きた時に取るべき行動を頭に叩き込め。逃げ遅れてる人たちの目線で考えるのはバカだ。救助者としての目線で考えるようにしろ。それからそのボロボロの軽量ボディも取り替えろ。 Okay, she's cooking. I gotta say I'm surprised. 重くて頑丈なやつにな。その方ができることも増える。ちょっと止めるのか進めるのかどっちかにしたらどうです？そのうち自分でわかるさ。ヒーローは誰でもなれるもんじゃない。 Really? ありがとう、レッド。She still ain't buying it, chat. Archranger Red stands. じゃあな。撮影スケジュールは3日後に延期になった。そうか。私も行くわね。また来ます。あ、Archrangers Red and Blue step out of the hospital room. Archranger Black stares intently at her hands. 本物になりたい。 Let's go. 本物のヒーローに。なんで黙ってたんです？ Why didn't she tell her what? 何をだ。 AFF の突入が遅れて怪我人が出たこと。 There were? Oh shit. 死んではいないだろ。 Wait, which one is it? どっちにしたって消火活動が遅れたのは確かでしょ。ねえレッド、ブラックにどうなってほしいんですか？私には分かりません。とことんまでやってほしいだけだ。本物のヒーローになるために最後まで。それで現実を思い知ればいい。あなたみたいに。That's an interesting question. 分かってますよ。あなたが本物になろうとして誰よりも努力してたこと。でも諦めた。あなたには分かるんですよね、ブラックの気持ち。 Alright. To be clear, chat, I was not able to go through all the previous event stories that featured the Archrangers or had a mention of them in them. So yeah, I'm not sure if this is like a continuation of the lore, or if it's just like a simple question.
from Blue. 自分で限界を思い知らないと諦めがつかないってことも。まったく残酷ね。諦めさせるために努力させようなんて。 I mean, that's what a lot of realistic people do. Because that's what they do. Like, you know, they tell you once or twice, and if you don't take their word for it, they're just gonna, you know, throw you in the water and watch until you either swim your way back ashore or, you know, nearly drown. まあそうでもしないと諦めないでしょうけど、頑固だから。限界にぶち当たってその先に行けるかもしれない。 I can see that. そうじゃないかもしれない。複雑ね。そうだな。 That was interesting. Gaping hole. That's what she said. Okay. I think this is training time. Oh, we have ads rolling in any moment now. So yeah, I'll just let the ads run. Here we go. Okay, we're back. Let's continue. Arc Ranger Black lifts a massive barbell. She holds that position for a moment, then sets the barbell down on the floor. A tremor ripples through the gym, strong enough to shake the entire space. よし、次。 She heads for the climbing wall. After taking a deep breath, she breaks into a run. Without even using her hands, she steps onto the wall, holds, scaling it as if she's flying. She hangs from the highest hold with one hand. After holding on for a moment, she drops straight down and lands. The ground shakes beneath her impact. 次。 She moves to a treadmill built for Nikke's and begins to sprint on it. After her routine, she takes a shower and steps out into the street. As she walks, she reviews some rescue training materials. トレーニングは終わったのか？ああ、今日の分は。今日はどこにします？どこがいいかな。今日はどこでも空いてるだろうから。言われてみるとジムも街も人が少ないな。何かあったのか？少しはニュースを見ろ。メティスの縮小記念イベントがあるんだよ。みんなそっちに行ってるから外に誰もいないんだ。 Wait. Victory celebration for Matisse? So this was... Huh. Probably after chapter 38. それなら普段は行けないお店なんてどうですか？いいな。候補があるのか？そうですね。また。どうした？変なものでも食ったか？茶化したらダメですよ。本当に腹痛かもしれないだろ。揺れている。揺れてるって何が？ A tremor? The fuck? It's far away, but the explosion is massive. Sounds massive. Arc Ranger Black feels as though the arc itself is shaking. なんだ。アークで地震？珍しいことも。待て。なんだ？
あれは。お前たち今すぐ逃げろ。どうしたんです？急に何を。逃げろ。いいから早く。ラプチャーだ。ラプチャーが悪に。 Wait, what? How? それはどういう。レッド落として。ブラック、これはどういう。近くの建物の地下へ避難するんだ。早く。地下。わかりました。急ぐんだ。ブラックも気をつけて。ああ、余計なことは考えちゃダメ。分かってますね。分かっている。Archranger Black switches off her comms and takes off running. She sprints full tilt toward the direction of the explosion. She looks up. She sees a gaping hole in the Dome of Eternity. Oh, so this is the... Wait, so this probably happened during the events of chapter 22? Raptors pouring through. For a moment, she feels the urge to stop. She soon suppresses it and keeps running. Hope slowly pulls himself up. His body feels heavy, his mind in a daze. He remembers walking home after finishing an Archranger card battle. That's the last thing he remembers before coming to. Confusion washes over him. His breathing is strained, dust fills his mouth, leaving it dry and gritty. Shh. Hope gives a short cough and looks around. The once glistening and magnificent buildings are gone. Only collapsed and ruined structures remain. People lie scattered across the ground, none of them moving. Shh. What is this? Hope does not understand why they are lying there, but he instinctively knows something terrible has happened. His heart races and cold sweat breaks out across his body. He does not know what to do. All he can do is look around in a panic. With a deafening crash, dust erupts into the air. Hope is swallowed by the plumes, coughing violently. He cannot see anything beyond the clouds of dust. With each heavy, rhythmic boom, the ground trembles faintly. Through the thick dust cloud, Hope sees a massive silhouette. And then it breaks through the dust. A raptor. Rapture 開始。Hope turns and runs. He trips almost immediately and falls. He turns back to look at the raptor fiend approaching him. Come on. I need this artwork. Gimme. Fear consumes him. All he can do is scream. Then, suddenly, he remembers his treasure. Hope reaches into his pocket and pulls out the Archranger trading card bearing his hero's autograph, which he keeps in a plastic case. He raises it high into the sky. Say it. Uh-oh. That doesn't seem to be working. The raptor fiend advances unfazed. Shit.
The Raptor Fiend continues forward. Shit. The Raptor Fiend presses on. Hope gathers the last of his courage. A chunk of concrete flies out of nowhere and smashes into the Raptor Fiend's head. Hope turns around. There we go. There he sees the one he has been waiting for. 少年逃げろアークレンジャーレッド早く逃げるんだ Hope gets up and runs, brushing past Archranger Red. サインしてやらなくてごめんな Aww. Hope squeezes his eyes shut and runs. An unfamiliar sound echoes behind him. He turns around. No. No. Archranger Red has collapsed, crimson energy spilling from her body. Hope suddenly feels the strength leave his legs. For some reason, he cannot run. His legs refuse to move. He feels the Raptor Fiend's gaze on him. Hope looks at the fallen Archranger Red. Summoning all his courage, he forces his fear down. 来いかかってこいラプチャー怪人め Oh no. Kid, I don't think you're fit for this. 僕はアークレンジャーの秘密の仲間だだから必殺アークブラックメテオ Let's go! Oh my goodness. A blue flash slams down onto the Raptor. The Raptor staggers, using it as a foothold. Archranger Black leaps up and lands in front of Hope with her back to him. Bro, the music makes this even better, like 10 times better. I swear to God. アークレンジャーブラック勇気のこもった叫びを聞いて約束通り駆けつけたぞ少年 Tell her, Black. アークレンジャーブラック参上アークブラックこれだ Oh, what's this? Electricity surges from Archranger Black's hand and strikes the Raptor. The Raptor's movement halts for a moment. Archranger Black uses the opportunity to charge forward. The Raptor swings its leg, but Archranger Black twists her body slightly and evades her attack. She drives her knee into its joint, sending the Raptor staggering with a resounding bang. She pulls herself into a tight crouch, then launches herself. Hope's eyes follow Archranger Black as she rises into the air. Blue lightning flashes behind her. With her legs straightened and her body in free fall, she unleashes her ultimate attack, Arc Black Meteor, striking the Raptor's core with perfect precision. Hell yeah. A fracture spreads across the Raptor's core. The Raptor falls silent. すごいよアークレンジャーブラック Hehehe. レッド Oh, right, Red. Archranger Black rushes over and takes the fallen Red in her arms. Her body's battered, but she's alive. ホープ Shit. 僕の
当然だ。秘密の仲間の名前を忘れるわけがないだろう。 さあ行こう。一刻も早くここから脱出するんだ。Archranger Black lifts Red onto her back and runs. Hope follows behind her. Explosions, screams, and gunfire ring out endlessly around them. She feels her breathing grow heavier, but she cannot let the boy behind her see how exhausted she is. 私はアークレンジャーブラックなんだ。Why did the music stop? Just as she wonders if her vision is dimming, a massive shadow envelops them. 3 raptors fix their gaze on Archranger Black. Oh shit. No. Oh shit. We are screwed, aren't we? She carefully lowers Archranger Red. The raptors have the path ahead completely blocked. The only option is to turn back and run. But doing that would leave them exposed to the raptors' attack. Without taking her eyes off the 3 raptors in front of her, Archranger Black calls out to the boy behind her. ホープ、絶対にこちらを振り向かず逃げるんだ。アークレンジャー。また会おう、勇気ある少年よ。Let's go. Hope turns and runs. Archranger Black charges forward, charges toward the raptors. Please, let me buy him some time. アークの平和は私たちアークレンジャーが守る。Let's go. Oh. 目が覚めたか。That was all a dream? What? 一体何が。事件は落ち着いた。When did she pass out? When did she lose consciousness? What happened? The attack in the Ark has been brought under control. エキゾチックのやつらが空に穴を開けたらしい。Wait, they did? それに乗じてラプチャーがアークに降ってきたんだ。すると今は。Yeah, this definitely happened between or during chapter 2021. So it wasn't the Matisse adventure that I was thinking. 全部終わった。ラプチャーはいなくなってきれいさっぱり片付いた。そうか、よかった。だが特訓の成果はあったな。するべきことができた。 I wasn't powerless. このままもっと努力を重ねればいつか。そうだ、ホープはあの勇気ある少年はどこにいる。 Yeah, what about the boy? What happened? 会ってお礼を伝えなければ。あの子の勇気に応えるためにも私はもっと。ブラック。ブラック。 No, don't tell me he died. No, don't do this. Shift up. 嘘だ。違う。 No. そんなはずはない。
Man. She holds out a trading card bearing Archranger Black's autograph. Archranger Black takes a hold of it with trembling hands.最後の瞬間まで手から離さなかったそうです。 Man.違う。そんなはずがない。勇気に私は答えられなかったのか。救えなかった。俺もだ。私はこんなにも無力なのか。 No, don't say that. You did what you could. 俺たちみんなそうだ。私は Tears fall onto the trading card. なかったんだな。ああ、俺たちがヒーローでいられるのはテレビの中だけだ。本物のヒーローにはなれないのか。本物のヒーローじゃないからな。俺が悪かった。こんな風にこんな形で気づかせたくはなかった。本当にすまない。毎日自分に言い聞かせていた正義の誓いも、ハードなトレーニングも、空に向かって叫ぶ決め台詞も、スーツも必殺技も何もかもただのごっこ遊びでしかなかった。目の前の小さな命一つ救うこともできない、ただのヒーローごっこだったのか。 Man, this is so sad. Yo, no talking now. All right, let's continue. Bro, that was so sad. Jesus Christ. ヘビーなボディとバトル用のウェポンですか？ See? Only Mustang can give her that. So it's a no-brainer that she would come to Mustang for it. ああ、 Why? 強くなければ人々を助けることができない。本物のヒーローにはなれない。Tetra is just pretending to be an entertainment company. I think so. Well, they do have the technology for it, so I mean,
between Tetra and Missilis, I would. Tetra has more of my respect because, they're not. They're using the technology, but they're not taking themselves too seriously. Like they're not taking themselves more seriously than they're supposed to. Whereas Missilis is like, their nose is on the ground, making use of all that technology and researching new ones. ボディもウェポンも答えるのはイージーな願いです。But それでリアルなヒーローになれると思っていますか？あのテロの時、私に力があれば。あんな犠牲は出なかったかもしれない。力が欲しい。強い力が。なるほど。あの事件がトラウマになっているようですね。I mean, I wouldn't blame her because thinking you could have done something to save the kid, but you weren't able to, and worse, you passing out. 死ぬまで忘れられそうにない。Yeah, that's gonna be her motivation and at the same time her life lesson. Alright! ボディもウェポンも用意しましょう。地上でのバトルにも耐えうる性能のものをね。See, you don't need to have a lengthy conversation with Mustang. This is why Hansen is the GOAT. 礼を言う。これで私は本物のヒーローに。バット、ボディのパワーがヒーローの資格だと考えているなら大間違いです。よく覚えておくことですね。I mean, he's not wrong. Best believe that, Black. Two days later, a shopping mall begins collapsing from damage sustained during the attack on the Ark. Archranger Black rushes to the scene. 今度こそ誰も死なせない。Archranger Black arrives on the scene and surveys the collapsing building. Her body freezes the moment she moves to enter the building. また同じことになったらどうする？ボディの重量で床が崩れた。道を開くために武器を使って余計に被害を大きくしてしまったら。 Okay. Well, this is her first rodeo, so at least in this body. So it's normal for her to have these jitters and worries. また誰も助けられなかったらどうする？いけ、動け、早く行って助けないと。Archranger Black remains unable to move. 助けるんだ。できはしないさ。私は無力だ。前へ進め。また悪い結果になるに違いない。変身。スーツを身にまとったところで何も変わらない。Bro, the devil is messing in her head. Jesus Christ. 私は本物のヒーローではないのだから。私はただの平凡なニケだ。ヒーローではない。Archranger Black stares blankly at the collapsing building.
Rescue teams rush into action, pulling people to safety. The operation concludes with no loss of life. The rescue teams withdraw and mighty tools arrive to secure the building. Arc Ranger Black stays rooted to the spot, motionless. 私は格好のいいスーツを着ているだけの No, you're not. 大声で技の名前を叫ぶだけの No, you're not. 安全な場所でヒーローのふりをしているだけの You're more than just that. 単なるハリボテに過ぎなかったんだ Time passes. The attack on the Ark executed by the exotic squad left deep scars across the Ark, but it quickly begins to recover. Buildings destroyed by raptors are rebuilt. Upended patches of ground and shattered lights are restored. But those who were lost cannot be brought back. Arc Ranger Black stands watching the streets of the Ark, her hood drawn over her head. A long while later, someone comes running past. Cries of "Pickpocket!" ring out across the street. Arc Ranger Black flinches but does not spring into action. She tracks the fleeing pickpocket with her eyes. Soon after, the pickpocket is apprehended and taken into custody by the ACPU. そうこれでいいんだ Oh, that's why they're calling the stages even without me. So it means things are gonna go as intended, like life goes on even without me. Is what's in her head at this moment. ブラックブルーどうしたんです？ぼーっとして。なんでもない街を眺めていただけだそうなの？楽しいですか？さあ別に楽しむために眺めていたわけじゃないさっきのひったくりなんで見なかったふりを？私の出る幕ではないと思ったからださあ諦めたんですか？本物のヒーローになること。そろそろ行きましょう。もうすぐ撮影の時間です。いつぶりかしら。テロのショックが落ち着くまで無期限延期なんて言われて気が気じゃありませんでした。まだ時間はあると思うが移動にかかる時間も考えないと。Arc Ranger Blue nudges Arc Ranger Black forward. On the way to the set, many people recognize Blue and ask for autographs and photos. She smiles, responding to each and every request. Most of the people also recognize Arc Ranger Black at her side. But seeing the far-off look in her eyes, her tightly shut lips, and the hood pulled over her head, none of the fans say anything. An hour and a half later, the two finally arrive on set. 歩いて15分の距離とは思えないほど時間がかかってしまいましたね。ブルー Bro, there even are model kits like Gun Plus of the mechs. 君にとってアークレンジャーとは何だどうしたんですか？急にそんな重い質問。すまないだがどうしても聞きたくなった君は
違うようだからな。違うって何がです？うまく説明できないが、君は誤解しないで聞いてくれ。ヒーローからは最も遠い存在のように見える。それはそうです。だって芸能人ですから、私。芸能人？そう、芸能人。大人気番組女神戦隊アークレンジャーのアークレンジャーブルー役。芸能人って人に注目されるのが仕事でしょ。人から注目を浴びるのは避けるようなことじゃありませんから。Alright, chat. We are dropping frames at the moment. Damn it. What is going on? One second. Let me just pause the recording. Okay, looks like it's okay now. Let's continue. むしろそんなことしちゃダメでしょ。それで稼いでるんですから。そうか。あら、がっかりしました？いや、そうではない。そう見えたならすまない。なんというか、自分は何なんだろうと思ってしまってな。ブラックは何になりたいんです？ What do you want to be? Well, I think we already know the answer to that. 私は本物の。知ってます？チーム内でキャラが被ってはダメなこと。どういうことだ？そうですね。レッドはテレビの中だけのヒーローでいることにしました。ブラックみたいにテレビの外でもヒーローでいようと精一杯努力してうまくいかなかったので、それでそういうことに決めています。アークレンジャーレッドはテレビの中にだけ存在するヒーローです。アークレンジャーのリーダーとしてアークを脅かすラプチャー怪人と全力で戦っていて、どんなピンチが訪れても諦めないし、仲間のために自分を犠牲にする強さと決してくじけない心を持っている。Mm-hmm. まさに完全無欠のヒーロー。それがテレビの中にいるアークレンジャーレッド。だからレッドはレッドをテレビの中だけの存在にするしかなかった。アークレンジャーレッドは完璧すぎて本物にはなりきれないから。私はちょっと違います。テレビの中のアークレンジャーブルーは架空の存在だと思ってますから。私とアークレンジャーブルーは同じ人じゃありません。ブルーはブルー、私は私。それ以上は何も思いません。正直それが一番普通じゃないですか。とにかく同じチームの中でキャラを被らせちゃいけないことわかるでしょ。レッドはテレビの中だけのヒーロー、ブルーはテレビの外の芸能人。 Okay, we're dropping frames again. Okay, looks like we're back. Sorry about that. What time is the summer stream? It's in an hour and 5 minutes.
All right, what did she say? Red is a hero on screen, while blue is an entertainer off screen. Off screen. Ah. だったらブラックはどういうキャラで行くべきでしょうね。もう出てるでしょ。答えは迷う必要はありません。絶望に打ちひしがれてもまた立ち上がるのが本物の。励ましてくれてありがとうブルー。あ、二人とも来てたのか。行こうぜ。そろそろ撮影が始まるみたいだ。ああ、行こう。ええ、今日も頑張りましょう。よーし、久しぶりの撮影だ。まずは軽く変身シーンからやるぞ。一人ずつ単独のアップで変身だ。分かってるな。了解。じゃあブラックから始めるか。レディーアクション。顔を上げて空を見ろ。私たちが何のために戦っているのか目に焼き付けておくんだ。そうすればどんな恐怖も乗り越えられる。アークレンジャーブラック変身。 What's going on? カットカットカット。どうしたんだよブラック。久しぶりの撮影で緊張したか。ほら深呼吸してもう一回行くぞ。レディーアクション。顔を上げて空を見ろ。私たちが何のために戦っているのか目に焼き付けておくんだ。そうすればどんな恐怖も乗り越えられる。アークレンジャーブラック。へっ。カットカットカット。おい What's おい wrong? この調子じゃ変身シーンだけで今日が終わっちまうぞ。とりあえずレッドとブルーから先に撮るか。Bro, props to the director though. He's being super patient with his talents. Had this been shot in the Philippines and led by a Filipino director, dude, these girls would have definitely gotten so much shit. I'm just saying. すまない。気にするな。そういう日もあるさ。ブラックのシーンはできるだけ後回しにするから少し休めな。シーン変更。レッドから行きます。 That day, for the rest of the shoot, Arc Ranger Black doesn't transform even once. Man. Alright, how many more? Okay, we got 4 more. So we have ample time before the summer stream starts. Henshin できそうにないって。ボタンを押せばいいだけだろ。できてるじゃないか。そうですね。おい、どうした？ヘルメット解除、早く。 What is going on? What's happened to the helmet? まさか気を失ってしまうと。 What? ブルーは Hold on. Let me just make sure my stream monitor's caught up. There we go. スーツの選択。本当にすまない。大丈夫か？いや、スーツを着る資格がないと思ったのか？本物のヒーローじゃないから？そうだ。
スーツを着ていることに耐えられない。Hmm? 何でも解決できるような顔をして、威勢よくアークレンジャーの名乗りを上げたところで、私は小さな命一つ守れなかった。たとえ馬鹿げたヒーローごっこでも、あの子は勇気を得て希望を見出していたのに、その勇気も希望も無駄になってしまった。恥ずかしい。あのスーツも兄も顔、嘘ばっかりだ。見かけ倒しのスーツを着て、見かけ倒しの技の名前を叫ぶ、ただのハリボテに過ぎないんだ。私はその気持ちはよくわかる。いつか俺が言ったこと覚えてるか？ヒーローとは自分の信念を貫く者のことだ。覚えているさ。その言葉を聞いてアークレンジャーとして身を置くことにしたのだからな。その信念ってやつだけどな。そんなに重く考える必要はないんだ。俺はみんなに勇気を与えるヒーローになるって決めた。それって本物のヒーローじゃなくてもできることなんだよ。テレビの中のヒーローだって十分だろ。みんなに勇気を与えることができるって部分が変わらないなら、まあそうした自分が正しいって言いたいわけじゃないけどな。あくまで参考程度に聞いてくれ。どうにも気に入らないみたいだな。ブラック、どうして本物のヒーローにこだわるんだ？お前が聞くことじゃないだろう。同じ考えだったはずだ。はあ、そうだな。そのことじゃ俺が先輩だった。大した理由なんてないだろ。ただそうありたいから。みんなにもっと多くの勇気を与えたいから。ああ、その通りだ。頑張ってくれ。俺に手伝えることは何もなさそうだ。折れちまった先輩ですまない。お前がそう見えたことは一度もない。これからもそうだ。涙が出そうだ。ありがとよ。Filming for Arc Ranger Black scenes has been suspended indefinitely. And our bitrate has gone to hell again. Bro, what is happening with my internet? Bro, they changed the server again on me. All right. Here's what I'm gonna do. I will be restarting the router and pausing the recording for YouTube. Yeah, you may see the disconnection screen for a bit, but we'll make sure it comes back up. And we're gonna be back once this has been corrected. It won't take long, don't worry. Okay, we have returned. I ended the stream because the internet was terrible. Really sorry about that. And yeah, we're just gonna record the rest, finish the recording here, and call it at the end of story part 1. We're just gonna do story part 2 on the next NIKKE stream. All right, let's continue. Filming for Arc Ranger Black scenes has been suspended indefinitely. No matter what she tries, she's unable to don the suit. The moment she puts it on, dizziness and nausea set in. The repair center finds no abnormalities with her. As a result, she ends up with an unexpected period of rest. Time passes, but her condition does not improve.
What is happening with her? Her break gets longer by the day. 平和だな。 Archranger Black sits at a table on Punk Street, staring blankly out at the street. Everything is peaceful. During her break, incidents large and small still occur within the Ark. But thanks to the Ark's comprehensive systems, there are no casualties. Perhaps heroes aren't needed in the Ark at all. Perhaps no one needs something like courage. As these thoughts go through her head, Archranger Black reaches for the drink in front of her. The sound of glass shattering rings through the air. Someone must have dropped their cup. Archranger Black doesn't bother turning to look. It's probably nothing serious, and even if it were, the Ark has systems in place that will handle it. She brings her drink to her lips. Her ears perk up at an unfamiliar sound. Oh no. Crystals? The E2 crystals? Archranger Black springs to her feet. Her gaze turns towards the source of the sound. A stunningly beautiful crystal is racing down the street. Yep, that's it. Okay, words of encouragement. Here we go. Archranger Black sprints down the street at full speed. The crystal is unfamiliar to her, but she instinctively recognizes it as a threat. Fortunately, the crystal is not that fast and she can keep her distance. After running far ahead, she stops in the middle of the street and turns to look back. A throng of people rushed past her, their faces filled with fear. 引き返すべきか。助けを必要とする人がいるはずだ。私は助けなければ。しかし自分では足手まといになる。私は無力だ。本物の危機の前に所詮ハリボテの私にできることに。ちょっとあなた It's Anise! Yo! 悪いけどこの人たちをお願い Anise comes running in, carrying two people over her shoulders and hands them off to Archranger Black. Caught off guard, Archranger Black takes them, while Anise continues charging forward. あれはカウンターズの。みんな走って早く Archranger Black runs after Anise, her eyes fixed on Anise's back. After running for a while, one of the people being carried speaks up. Are you Archranger Black? She lowers her head. いや、人違いだ。 No. Don't say that. She keeps running. She finds herself watching Anise without even realizing it. She continues following her. Anise keeps running as she shouts and saves more people. But none of her words can be made out even though she's shouting. Only one thing is clear. Anise is running to save people. Archranger Black runs after her as if spellbound. Anise heads toward the tunnel connected to the plaza. Passing through the dark tunnel, she kicks open a closed door. The outer rim's partition is revealed.
She destroys an unmanned robot and charges towards the partition. Out of nowhere, Eternity appears and Anise begins engaging her in battle. Archranger Black's gaze is transfixed on Anise. Everything is in chaos. That's all Archranger Black can think of as she watches the fight. The disparity in their power is overwhelming, and Anise is being completely overpowered by Eternity. どう見ても格闘戦の経験がない。全くの素人なのか。違う。そこは踏み込めばかわせた。待て、それはフェイントだ。ダメだ。それを食らっては。別な死角狙いだ。足を止めるんじゃない。むやみに拳を振り回すな。何度もカウンターされているだろう。あ、倒れた。Oh shit. あんなものを食らってもう立てないだ。たったまだ戦っている。 Oh, that's our Anise. What can I say? なんという根性だ。目から闘志が消えていない。そこだ。隙をついて一気に畳みかけろ。空振りか。反撃が来るぞ。倒れた。今度こそもう。やはり力なき勇気できることなど勇気だけではただの無謀でしかない。 Courage without strength and wits. だが立ち上がってくれ。立ち上がってもう一度私たちのために戦ってくれ。私に勇気を与えてくれ。立ってくれ。立ち上がるんだ。見たい。君が立ち上がる姿を。立って勝利する姿が。立ってくれ。どうか。立ち上がった。 Hell yeah, let's go. 負けるな。勝ってくれ。お願い So だ。 this wasn't shown in the main story, was it? Battered and broken, Anise shouts at Eternity. 期待に応えなきゃいけないの。とにかくみんなが私を見てる。 Bro, I need this artwork. I may or may not have saved this in the past, but I'll save it anyway. 期待でいっぱいの目をしてね。だから私はどんな手を使ってでも私を見てるみんなのためになんとかしなきゃいけないのよ。みんなの期待に応えるしかないの。今だってそう。みんなが私だけを見てる。だからなんとかしなきゃ。知らないふりなんてできない。There it is. The blinding flash of light, a hole is pierced through the partition. Stupefied, Archranger Black steps through the partition.
She can only sit down and stare dumbly until everything comes to a close. All around her is chaos. The injured and those helping them move about in a flurry. Archranger Black watches the scene for a long time. 何かしないと。何でもいい。やらなくては。She gets up and begins tending to the injured. The first aid skills she learned during her spare time come into good use. A long while after tending to the wounded, the Ark begins to shake. Almost automatically, Archranger Black looks to Anise. A realization suddenly dawns on her and she looks around. Everyone is watching Anise. Anise meets those gazes head on and runs off somewhere. Archranger Black feels a sudden warmth rise in her chest. This is shaping up to be peak. Massive barbell is hoisted into the air. The massive barbell crashes down onto the floor with a loud noise. 今の見たか？あれって何キロです？さあな、少なくとも何百だろうな。片手で持ち上げてましたよね。One hand? Holy shit! 念力？ Girl, settle な down. わけあるか。もし本当に使えたとしても、あいつはトレーニングで使わねえよ。超能力みたいなのは反則だって思ってるタイプだからな。レッド、ブルー、ジムは神聖な鍛錬の場だ。雑談なら外でしてくれ。お前が呼んだんだろ。それより調子が戻ったみたいだな。トレーニングなんてしばらくやってなかったのに。そうですね。何かあったんですか？特に何もない。I don't believe you. ただ考え方が変わっただけだ。パンクストリートの事件に居合わせたんだ。気づいた時には自然と応援していた。その応援に相手が応えてくれた時、勇気が湧いた。無力でもいい、負けても構わない。諦めずに立ち向かい続ければ、それだけで勇気を与えることができるんだ。私はもう一度挑戦する。This is giving me an impression that Red will eventually get her own story. And that she will also become playable just like Black. Yeah, I'd love to know the origins of her desire to be a real hero. You know, this is yeah, this is pretty good so far. 本物のヒーローになるためにもう一度努力する。そして今よりもっと強くなって、二度とホープのような悲劇は起こさせない。いいんじゃないか。応援するよ。やっとバカ真面目なブラックに戻ったみたいですね。バカではない。それで何のために呼んだんだ？力自慢でもするつもりか？私はいや、なんでもない。顔が見たくなっただけだ。アークレンジャーからアウトしたいですか？あ、なぜでしょう。レッドとブルーまで怪我したくない。私はアークレンジャーが。To me, it's nothing more than being a clown. OK、
トークしたいことは分かりました。ではそのアフターは何をするつもりですか？どこの配属でも構わない。アークを守れる部隊なら何でも。そこで本物を目指したい。テレビの中にしかないものがフェイクというわけではありません。It's not wrong. Again. このトークはここまでです。待ってくれ、マスタング。私はピープルがワイテレビを支持するのか、よくシンクしてください。See you アークブラック。Yeah. Ponder on that, girl. 今日はちゃんと撮影できるか心配だな。そうですね。最後にカメラの前に立ったのいつだったかも思い出せません。ブラック、さっきから何をそんなに考え込んでるんだ？本当ですね。一日中溜まり込んでるし。Arc Ranger Black looks intently at red and blue. なんだよ、ジロジロ見て。何か言いたいことでも？すまない。本当にどうしたんだよ。よくわからないですけど、また一人だけの世界に閉じこもっちゃったみたいね。みんな解散だ。また？ああ、どうしようもない。例のクリスタルテロだかなんだかのせいでアークが大変なことになってるからな。撮影みたいな大掛かりな集まりは全面禁止になっちまってるんだ。 No. 少しぐらいなら見逃してもらえるかと思ったが、どうにも厳しいな。再開はいつ？さあな、全く見当がつかん。The director stares at the rig where Arc Leon is stationed. 早く動かしてみたいんだけどな、アークレオン。アークランダーとアークファルコンも準備ができたってのに、もどかしい。さすがに市場を入れすぎじゃないか？I mean, if it's a labor of love and so much went into it, not just money, there really would be some. 人事みたいに言うなよ。お前だって楽しみで仕方ないくせに。Yeah. Tell her, director. アークマシン、アークマシンってはしゃいでいただろ。そりゃあまあロマンだからな、巨大メカは。そうだな。巨大メカは最高のロマンだ。とにかく今日は解散だ。撮影できない間のコストはテトラが持ってくれるからまだよかったが、このままじゃ食いっぱぐれるのも時間の問題だな。早く状況が良くなることを祈るしかありませんね。そうだな。それにしても本当に大変なことになりましたね。あのクリスタルのせいで出歩く人が目に見えて減っています。誰だって怖いからな。今日のお前ほんと様子が変だぞ。大丈夫？いや、なんでもない。二人とも話があるんだが、よかったら。What's going on?
Oh, it's the blackout in chapter 46. Dude. なんだ停電ですか？アーク全部が I know, chapter 45? Yeah. A massive explosion echoes from deep within the pitch dark arc. The explosions continue, followed by violent tremors. And in that moment, これは一体 there we go. Okay. We have one last episode. The pitch black darkness of the arc. Civilians fall into panic with not an inch of visibility ahead of them. 何か思い当たることでも？ブラックブルー民間人を避難させるんだ。避難と言われてもどこに？電子機器がない場所に。この停電は多分クリスタルテロへの対策だ。急げ！ The Arc Rangers spring into action. They calm the panicked citizens and instruct them to shut down all electronic devices. They guide them to a plaza as far as possible from other buildings. よし、ここまでやれば。The panic subsides somewhat, but the anxious murmurings of the citizens still fill the air. The surroundings remain dark and distant explosions continue. 皆さんご注目ください。まずは冷静に落ち着いてください。今はただ電気が消えているだけです。停電とは何か皆さんもご存知ですよね。今起きているのがまさにそれです。しばらくすれば元に戻るでしょうから、それまでここで待ちましょうね。Loud explosion echoes in the distance. まったく花火大会でもやってるのかしら。どうせやるならちゃんとアーク全体で見られるようにしてくれないとね。God. でも本当に何か深刻なことが起きてるなら、今頃兵士の人たちだって走り回ってるはずですが、どこにも見当たりませんよね。つまり単なる停電ということです。怖がる必要なんてありません。私たちアークレンジャーも皆さんと一緒にここにいます。 Some citizens react to the name Arc Rangers. Gradually, the fear begins to fade. よかった。少し落ち着いたみたいです。助かったな。このまま何事もなく終わってくれればいいんだが。戦闘しているようだな。多分な。何と何が戦ってるのかは想像もつかないけど。 The distant explosions suddenly stop. 終わったみたい。Crystals erupt from the ground. なんだ。クリスタル、電子機器を狙うはずじゃ。一刻も早くみんなを避難させないと。避難ってどこへだよ。 Bro, this is giving me chapter 45 flashbacks. Bro, here it is. There are not that many crystals, but it's more than enough to send the civilians back into a panic. まずい。みんな落ち着いて。 People scatter in panic. Arc Ranger Black stands frozen, unable to move. In that moment, a young girl falls in front of her. A phone slips from the girl's hand. On the screen, an Arc Ranger video is こ playing. の胸に勇気がある限り、私たちは敵だ。
A crystal pierces straight through the phone. The girl chokes back tears. She calls out desperately to the Archrangers. テレ It's ビ your の time to 中に shine. しかないものがフェイクというわけではありません。People が Why That's テレ when ビを it 支 hit 持 her. するのかよく think してください。 That's when it hit her. Archranger Black looks around at the pandemonium. アークレンジャーは恐れない。アークレンジャーはみんなに勇気を与える存在だ。そうか、それこそが本物のヒーロー。 Archranger Black throws off her hood. アークレンジャーブラック Let's go! アークブラックメテオ Struck by her attack, the crystal shatters into fragments. In an instant, all eyes turn to Archranger Black. アークにあだなすクリスタル怪人どもめ許さん。アークレンジャーがいる限りアークの人々に指一本触れさせはしない。 Archranger Black begins taking down the crystalline formations erupting from the ground. With precise and honed movements clearly trained to the extreme, she strikes them down one after another. Holy shit. And that's some artwork right there. くらえアークブラックコレナー Yeah! Electricity surges from Ranger Black's hand. The crystal entity rides, and Black crushes it with a spinning roundhouse kick. 分かっている。こんなことをしたって本当の問題は解決しない。どれだけ馬鹿げているかそんなことは分かっている。覚悟しろクリスタル怪人ども。だがそれでも無意味で何が悪い。馬鹿げていて何が悪い。ヒーローごっこで何が悪い。とどめだ必殺。それで見ている人が恐怖を忘れられるなら私はいくらでもピエロになってやる。ヒーローとはアークブラックメテオ Yeah! 人々に勇気を与える存在のことだ。Blue lightning crashes down. The crystal shatters into pieces. Archranger Black raises her fist high. アークの平和は私たちアークレンジャーが守る。 Hell yeah! And there goes our anise. The arc lights up. At the same time, all the crystals begin to crumble and vanish. And the crystal's poison that had been eating away at Archranger Black's body dissipates. Backlit by the skyline of the Arc, Archranger Black strikes a victorious pose. Cheers fill the plaza. A collective cry of courage. On-screen hero. N. 顔を上げて空を見ろ。私たちが何のために戦っているのか目に焼き付けておくんだ。そうすればどんな恐怖も乗り越えられる。アークレンジャーブラック変身。よー待ってました。 Hell yeah. 久々に見られたな。監督声が入っている。なんか俺としたことが
久々の変身に感激しちまってもう一回やってくれるな。もちろんだ。何度でもやろう。あら、それって嫉妬と羨望の眼差しですか？実際そんなところだな。負けてらんね応援してます。Who is this kid? 報告を聞こう。Ingrid? Okay. 今回も同じ状況です。Surface search operator. Things are just like before. 中心に巨大なクレーターが確認され、それ以外に戦闘の痕跡はありません。周辺のニケは全員死亡。ラプチャーも全て機能停止していました。同じだな。 Non-functional. これまでと。はい、外傷が確認できないことまで同じです。ニケもラプチャーも。部隊が消息を絶ち、捜索に向かった部隊も同じ状態で全滅か。このまま兵力の投入を続けても繰り返しになるだけだな。分かった。直ちに帰還しろ。了解しました。Oh, could this be the precursor to the appearance of Annihilio? Ingrid plays another call. ああ、私だ。現在地はどこだ？そうか、まだかなり距離があるな。一つ頼まれてはもらえないか？ああ、おそらく危険だ。だからこうして連絡している。そうか、協力に感謝する。カウンターズ諸君。Oh. Okay. All right. Well, that's gonna do it for story part 1 of Arc Rangers. We're gonna be doing part 2 in part 2 hard mode on the next one. So yeah, I'm gonna end it here because I still have a live stream to catch. So I'll see you guys on the next video. Until then, you guys stay safe, stay healthy, and stay awesome. Peace.